Txheev Xob mas nws hais tias, koj yog ntuj tsaus ntais na, ntuj tsaus ntais ho cua khuv zig ntsaus los mus lawm ces koj hlawv kiag ib tug xyab, hlawv kiag peb tug xyab thiab, ces hlawv kiag peb tug xyab, hlawv kiag peb tug xyab, ces tawm thiab lub pib na. Koj mus tso kiag muaj poj niam yug me nyuam ib yam li coj me nyuam mos ib yam tam sim no nyab nej na, ces paim kiag poj niam ib qho kua mis rau hauv kom poj niam cia kiag lub khob ib qho dej kom yuav luag puv no, tshuav li ib qho me saum ib ntaj khob dej na, ces koj paim kiag, muab kiag lub khob rau poj niam, paim kiag kua mis rau hauv ib ob teev xwb los nqa kiag tawm nraum zoov thiab ob tug xyab, ces koj hlawv kiag ob tug xyab cia nqa kiag tawm nraum zoov ces koj mus. Txheeb tos tuas lij koob lij koob txoov xwb, tshaj xyab yawg xav tswm. Txheeb tos tuas lij koob lij koob txoov xwb, mas tshij yij vwm swb mi, kem seej kem ki kem lam seej lam muag mas kem tshwj sab tshwj ho. Txheeb kiag ib lwm ntxiv thiab. Li ntawd tag nrho rov qab, txheeb tos tuas lij koob lij koob txoov xwb, tshaj xyab yawg xav tswm. Txheeb tos tuas lij koob lij koob txoov xwb, mas tshij yij vwm swb mi, kem seej kem ki kem lam seej lam muag mas kem tshwj sab tshwj ho. Ib lwm ntxiv thiab ces hais peb lwm na, tej tib los, ces koj muab lub, yog koj haus tau haus kiag, koj haus tau cov kua mis na haus kiag. Koj txheev kiag ntawd koj yeej muaj ntsis tshee hnyo tsawv thiab os. Koj muab khob dej ntawd haus, muab khob mis ntawd haus kiag tag nrho ces koj mam li los tsev. Ho yog koj hais tias koj tsis haus los koj txheev tag nrho ces koj cia muab khob ntawd txawb kiag rau nraum zoov. Ho yog koj tus neeg ntawd mob heev lawm, koj txheev kiag, koj tus neeg ntawd mob heev, ib yam li mob heev mob hauv siab los mob ub no heev na, los yog nws txawv, koj txheev kiag ib yam li ntxim li yuav raug tsuag tsuag los yuav raug qe zeb tej na,